Siemka, dzisiaj jesteśmy na dworcu aktualnie. Jedziemy na mecz 8. Ligi Mistrzów, czyli B klasy. Jedziemy do Biskupic i szukamy aktualnie jakiegoś busa. Może coś nam się uda znaleźć. Dzisiaj jest mecz, idziemy na mecz. Wyszliśmy z autobusu. Idziemy teraz na mecz. Ale najpierw poszukamy jakiegoś sklepiku. Wyszłamy około ile? 50 minut do meczu, nie? A stadion już tutaj koło blisko. Małe miasteczka, małe miasteczka. Salami, ma taki patrzy czy nie? Nie wiem, są to dowódki, to ja nie wiem. Może plaster? Nie, w kawałku ma być. Może być i kołki, tak. Dowódki? No bo nie ma berlinek, to jest to. No tak o, właśnie tam zrobić. No tak o, taki kawał. Właśnie. No to ma być w kawałku. I to, luz No idziemy teraz na stadion B klasy Biskupica na Wembley. Droga najwyższej jakości. Jest nawet parking na koło boiska. Idziemy. O, i weź w takim przybliżaniu nagrywaj. Historyczna. Jak dla mnie? Pierwszy raz karny wygrał mnie. Ale ja wtedy też prawie wygrałem. Czekam, muszę się skupić. Wow, kurde. 10 minut, a tak, o. No. Ajaj, jak się ładnie nagrało. A ciekawe, czy ta seria będzie interesująca, czy nie? Ajajaj. No. Ajajaj. Oni się każdy samochodem przyjechał. Wtedy jak nagrywałam tamto, to po 40 minutach już było. Kurde. Aj! Ale go! Brawo, Poszło! Tylko w pamięci. O,
Nie ma gola, znowu w pole poszło. A? Towarowy Pociąg, nagrywaj. a tu teraz inny jest, ty. Teraz mamy jakiś z paliwem Ja pierdolę. za odmiany. مکنون ما برای ایران میخوانیم برای سربلندی ایران برای مردم ایران ما بچه های ایرونیم همیشه ایرونی میمونیم با هم یک صدا میخونیم با هم یک صدا ایران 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 پرچمش تو دستامونه فریاد ایران رو لبهامونه حال حریفو میگیریم اگه پاش بیفته واسه ایران میمیریم نسل من نسل آریا خونگرم و خاکی بیریا هر جا که باشم هر جای دنیا جانم فدای ذره ذره خاک ایران کوروش کبیر سلطانه آرش کمانگیر اهل ایرانه جانم فدای فرهنگ و 2500 سال تمدن ایران Jesteśmy już po meczu. Mecz skończył się wynikiem 4-1 dla Bronowic. Mieliśmy właśnie na podwózkę autem i dzięki tej podwózce jesteśmy o pół godziny wcześniej niż planowaliśmy. I jeżeli Wam się podobały takie nasze nowe jazdy, seria będzie się nazywała Lubelskie Kartofliska, czyli najlepsze mecze na Lubelszczyźnie, B klasy, A klasy, 4. ligi nawet. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie lajka. łapkę w górę, nie No. like, zostawcie suba, narka.